الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lenki taratanga, disemban xaso, a 11, sininga 2018, o da xana ɲille kata Alla kitabe ke xadi, on palle, o ga da kebe xara bakka noxoni gele Suratu Nahli. Insha Allahu, bille ga hoho konnona Alla ɲaga, a na golle ke ne wondo dangani. Golle ke an da ne wondo da a na raga xamine xa, baraju benu ga kitena noxondi Alla gandi raga wo dangani. Farenti sallallahu alayhi wa sallam ti hadis al-qudsi noxondi. Alla ti, ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله. Farenti, faren pati sen. Soma me kahume gelle Alla kompon noxon, يتلون كتاب الله. I ga Alla kitaben xarana. ويتدارسونه بينهم. I ga xarawni ni me na xanga ko ga ke golle be kun sasa kun. إلا نزلت عليهم السكينة. A ga tama Alla ga na ma fakke ɲanqandi xa kamma. وحفتهم الملائكة. Malaikan na goren kata xa yi. وذكرهم الله فيمن عنده. Alla na xa hinko malaikanu kube ga Alla maxanu ŋa ni. Ken baxati fasangunta wo xore ke kundu, ke taxe kundu, insha Allah. Ke di me di me, an ga ni me war dingiray, maxa daga an na doxoto an na o ragano ŋa ni. Ken baxati, faren da ko an nanti, suronga na me kaw me keme dingira ndambe kun. Malaikanu ŋarni, inda sanqi bani malaikan nan jewu, a da kammun noxondi. A ti Alla dangandi. Alla ni tiri, a ti xadin komo ɲimaniya, i na ti o daɲi wanki ŋa Alla hinkon. Alla na ti na mani muruni ŋa, a na ti i na arjanna muruna ŋa. Alla ga no taqilla di. Inda tangay muruni ŋa maniya, a na ti jahannam. A ti i ga ɲaagana arjanna kebe, i ni ŋa arjanna ke wariya ba, a ti ani. A ti malaikanu kudangani, i ga ligandi ŋa arjanna ke wari, i na mani dabarni. An na mukku a yi hotallan kappa ŋa ɲaageɲe. A ti tangay muruni ŋa mani, a ti imbe. Ke imbi bure. Alla ga no tangayi, o do sarano ndo xaran moxonu. Ken baxati, a na ti, i di ɲimbe ŋa rebe ga kanna bati hande. A wa ti ga liganda wari xa a ti, i na hotallan kappa i tange ŋa. Alla ga no xa tanga baka imbe ke ya. Ken baxati Alla ti xa giri xan canqi xan daga. Nda xa jurunu xafar. Koto kota ni ke ŋa. Koto kota. Ken baxati. I na du toxo ya ti, o ke ɲi no, ken danginte a ga tawo kara ke halle kundu. Ken ma giri golle ke xanne maxa de. Na i tawo kara ya ti har ke ɲimme. Kusuro be na i tawo kundu. Ku ta xalle manta garama jiga on. Alla ga no taqen ci won. Ken baxati. Wa gilla na Suratu Nahl. Insha Allahu taala, aya 71. اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. والله فضل بعضكم على بعض. Allahu azza wa jalla daru a ti Alla na xa taga, a na yille xa karni xadi, a xa satun timmen palle. Yogonu wadi, a na kun wuyun gillondi, a ni wuyun potu, ni de katta wuyun po yanqanten ŋa. Ken bari xirsaxu ɲi ni, an na ɲi nan taxa ho tu xirsaxu ke Alla gida. Ganni ŋa ga ɲi kebe su xala, a ran taxa kuncu xala. Ken baxati Alla an kata fo su dangan, lenki kamananto dangan. والله Alla فضلكم, a na xa fungundi, على بعض. فضل بعضكم, a da xa yogonu fungundi, على بعض, xa yogo ya. في الرزق. Warjaxen ŋa, yogo soro kunta ɲira warjaxe de. An ɲi mi ga lemme be sara, an ke ŋa miskina xun noxon da, ken na ya korinten ŋa. Walla an ke na ya banna ŋa, lemmen na ya korinten ŋa. Walla saxi do habe bane ke warjaxande, bane ke warjaxan loxe. Kusu Alla na xa hungume kun. فما الذين فضلوا. Xa soro kubenu xa i ga da kumpungundi, i ga di hungundi kubenu ya. براد رزقهم. I ga da xa fungundi kubenu ti warjaxa yanqanten ŋa, kun warjaxen ga ma gabo, i ga xawriya kunni hu xarunye. على ما ملكت أيمانهم. I ra kuɲa warjaxa yanqanten ŋa geti hon kamma xa kittun ga da kun naburu benu mara. فهم فيه سواء. Gete a xadi su ɲi ra ken nabure di ba. Ha? Xa kun bannan. Miskino benu ga xawri. Xadi su ɲi ra nabure ke. Andala. Ha? Miskine be ga deben noxoni, banna nga deben no, a kinga igo hobe ga na miskine na me. Ma kinga ɲina. A ga ira me be sidni, miskine kina me sid. A ga sette sette hobe, ya lahumma, miskine ga, a wati ira, i ga ra ho ho dabari. I ga ra ho ho yiga, miskine kina me yiga. I ga ra fofo siti duya, miskine kina me siti. I ga seti fofo miskine ati ay. Xanduri. Ken Allah ti, والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Allah na xayogo hungu xayogo warjaxen kara. فما الذين فضلوا. Soro kubenu xa i ga da xa hungundiya. براد رزقهم, ti kun warjaxen po yanqanten ŋa, i warjaxen ga ma gabo. Ken baxati, ya la xo ŋa على ما ملكت أيمانهم. I kittu ŋa ra kibi mara. فهم فيه سواء, xadi su wa ɲi ro keni ba. I kun mare honda xa kun ju mare wono xadi wa ɲi ro kuni ba. Ayi. أفبنعمة الله يجحدون. Walla na ti على ما ملكت أيمانهم, xa mare honu kubenu ga xa maxa. Xa i kun ɲa ga ni warjaxa loxo i ga ma xa maranten ŋa ya. Ya lahumma xadi, xa dungini xadi su ɲi ro ba. Ana ti hani. أفبنعمة الله, n ke ti Allah neema ɲa ni ba. يجحدون. A xa na ke ɲa na karni ba, xa maxa Allah neema na karni. والله. Xa ga nta dungini ke ale hale moxo be de, xa maxa dungi Allah xa la ɲa kapalle makun, Allah xa nta dungi kapalle makun. Naam. والله جعل لكم من أنفسكم. Allahu azza wa jalla a ɲaŋondinde xa yimmenu, bakka xa yimmenu nonin noxondi. أزواجا. Yaxi yaxun ŋa, nonu nonun ŋa. وجعل لكم من أزواجكم. A ɲaŋondi bakka xa yaxi yaxu ku noxondi. بنين. A ra lenyugon bugandi xa yaxi yaxu ku noxondi. وحفدة. وحفدة, a ro kisimaru, lemme, lenyugo, lenyugo. Ken ba ɲa di kisimare. Ken baxati, Allah na ke, i ti kisimaren ni sere na nahilankuye ɲi. Nafilankuye. Ken baxati, Allahu azza wa jalla ti, والله جعل لكم من أنفسكم, Allah ɲaŋondi gelle xa yimme noxondi أزواجا, yaxi yaxun ŋa. وجعل لكم من أزواجكم, a ɲaŋondi bakka xa yaxi yaxu ku noxondi بنين, lemmun ŋa, lenyugun ŋa, وحفدة, a do kisimaru. ورزقكم من الطيبات. A da xa warjaxa bakka, fofo su fo sennen ŋa gelle kara mumu ti ku noxondi a di xatinun ŋa. Ken baxati, Allahu azza wa jalla ga da ku neema xoore kinan ŋa, na lemmun kinan ŋa, na kisimaru kinan ŋa, an na Allah neema ɲaga na kufa. Naam. أفبالباطل يؤمنون. Geti xa kun tonŋonti hi xa huɲe ba, hi xa wu, batil hi xa huɲe. Karan kutsi fa xaw. Ay gan jalangi, xa kun tonŋondi jalangi ɲa ba. وبنعمة الله هم يكفرون. A ti Allah neeman ŋa i kun ŋa i wa kafira, wata na me taxundi hal. Hay. Lolo, xalaqa kina. Tude kun. Naha. ويعبدون من دون الله. Kafirnu ku kundu, i kun ŋa batini gelli Allah tanan ŋa. ما لا يملك لهم رزقا. Kebe ga nta warjaxa marni dangande. من السماوات والأرض. Gelli kanpa do ɲeri kanma do ɲi ke kanma, awa ken baxati da amaranten nta hohoya, kamun do ɲencu noxondi, ken baxati maxa do tampindi ken batiyen ŋa. شيئا. Hari bane zuya. ولا يستطيعون. I ra nta kanna na warjaxa i ra tandangani mewo, Allah ga na warjaxa in laga. Ku jalanŋura ken kellitini ba. ولا تضربوا لله الأمثال. Xa maxa misali xahu, xa maxa ken katu Allah dangan. Nan tanga misali xahun kata Allah. Ay ma ken ba. إن الله يعلم. Allah kundu, Allah na hontu. وأنتم لا تعلمون. Allah na hontu, xa kun xa nta hohotu. Amma Allah na xatu ini kebe. ضرب الله مثلا. Kamanen ŋa a ga kon na xa da xo misale. Xa maxa misalen katu, misale kallanŋunte no misale yanqante xa maxa katu men. I ke Allah kallanka o ŋa moxo be, xa maxa i do ho maxa yanqante katu men. Allah ye misale ŋa, ضرب الله مثلا, Allah na misalen katu. عبدا. Komen ɲa yi. مملوكا. A ken maranteni kama ɲugon maxa. لا يقدر على شيء. Ke kome ra nta hoho dangandi. ومن رزقناه. Kona warjaxana. منا. Nangiro ko Allah ya. رزقا حسنا. نعم، لا يستطيع أن ينفق شيئا لأنه لا يملك شيئا. ثم أعطى الله مثلا. Ken baxadi. Komen ga sere maxa. A ke ŋa ra nta hoho yaxe bugandi, manke ɲaŋana yaxe bugandi. Ken baxadi, ken baxadi xa ma misalen katu Allah yi, na do ho maxa yanqanten ko. Naam. فهو ينفق منه سرا. Ken na bure kunu, Allahu azza ti. ومن رزقناهم منا, kona ke warjaxan nangiro ko Alla rizqan hasana warjaxen po sirenga. فهو ينفق, a ken ga nafaxani, منه, bakka nabure ke noxondin. سرا. Gundon noxondin. وجهرا. Aro bangen noxondin. هل يستوون؟ A ti, ضرب الله مثلا, Alla misale ɲa katu, عبدا, kamenga, مملوكا, a marantengan. لا يقدر على شيء, hoho nta maxa a ga nafaxana. ومن, aro sere be, رزقناه منا, o ko da ken ŋarja, warja ke a giro ko Alla, رزقا حسنا, o da warjaxa siren kini, o da naburu xoren kini, فهو ينفق منه سرا وجهرا, ke kundu bakki nabure ke noxon, a wa nafaxana gundon do bangen noxon. Alla da tirinde dabari ke bane, honda ke maxa a na maren xa noxon. Ke bane na ti duwa naburen ŋa maxa. هل يستوون, yala kulla ɲorono ba? A na ti nta ɲorono. Gelle xay mino ga da ko nanti ranta ɲoro da, Alla ti alhamdulillah. Alhamdulillah. Tigen ŋa Alla hin xura. بل أكثرهم لا يعلمون. Ken be adamarenmun po gabe ŋa i nta ken tu da. وضرب الله مثلا. Alla he misale tana kata xadi. Xo xa maxa, awa, yani, lemme dambe ncefu kati ki Alla banga. Ay, aro kappalle ma, ma kappalle ma dambe ncefu kati. Alla da misale nga do رجلين. رجلين. Soro filli. أحدهما. Bane ke kun. أبكم. Ken mumunte ɲaranta digam. لا يقدر على شيء. Aranda kan hoho dangani. وهو كل. وهو كل. وهو كل. A ken kallan kote xamene ga. على مولاه. I kama ɲugo maxa. Mumunte ɲani, awa, dundaren kan kallan kote, kama ɲugo ŋa daga ti doke. أينما. أينما. يوجه. يوجه. Ndingira su kama ɲugo ŋa na xe nan tanda ti ken gara, na jonko ti ken gara. لا يأتي بخير. Aranta ni xeeriya. Anda wari. Mumunteni, walla haqila loxeni, aranta hido hiba kami noxondi. Ke kundu. Aro kebe an ga na xey. Aha. Aro, an daga. هل يستوي. Yala kella wa ɲerna aro serenga hu. هو. A kenga. ومن يأمر بالعدل. Aro kebe an ga ɲamarnti telewon dawa a na arti ɲamare ke. وهو على صراط مستقيم. Awa killen po telewon ten kam ma xadi. Ajeni kura wa ɲerro. Keni mumuntenye. An ga ti, an ke ga ti hey doke. A ke ga ti be, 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 be doke. An ga ti tawo, ken baga da, ken daga maxa. Ken baga da, aranta jama, jamu su yan dangani. Aro kebe an ga na ti ha, an ga ti ومن يأمر بالعدل kebe. An ga ɲamarnti telewon tawo ga soron nahana. وهو على صراط مستقيم, a kille telewon de kulla ɲeroba. Nta ɲeroba. Naam. ولله غيب السماوات والأرض. Alla dali, kammun do ɲimun ŋa, i su wo huxunten ni ke Alla danŋa nde. وما أمر الساعة. Alxiyaman kota xibaren ma ɲa hoho siya. إلا كلمح البصر. A na xo yaxe miɲaxete mo, yaxe miɲaxete. Yaxe miɲaxete de. Yaxe miɲaxete ŋa laxara kota duna na ɲi, na ɲole kunu, duna na kare kunu, na ɲole daga na kunu, laxara na lisigi. Hokkono bane. Yaxa miɲaxete nga jiyenga moxo. Ha? Kanan ke kundu, nga no wuturun jale ke kundu, ko hadin xarati. Awa i ma tuguni ha fati, ti soxba ke, ti din xiri men kiti. Ti soxba ke, i bugu fayin jale bare, fayin jale ari, ho, ho, ntay. I ga mate no wati kalla me kuno yen. Do laxara no kunni. Farat laxara ntin daga dina ga to hunu kunne nga ntan. Ati giri fayin jale ya kunde. Ha. Allahu akbar. Kalle malaka daga du ko benda garba mo, ay dayim bunkal. Har soxba ke tirin xirin, ntim ndaga fulun kiri. Alla gana hinne. أو هو أقرب. Akanun tende. Nan kanan kanu lel, an qas. Kiyani faran dangane salle be salle, nan salle ke ɲa ko nan da amba anime. An challe ga daga dangane salle ke toujours. An challe ncuro ke. An ga na salle ne, an da wuturo ke salle kunu, an ga ni no, nan ko ke salle, salle ke an challe raga de. Sago n xara an da salle kunu, an challe ncuro ke. San kilu na raga nan tin ta salle tana wala. Naam. أو هو أقرب. Wala amal, wala ibe an tin da ya me de. Ma to ko ke misali ni. Ha? O kuma ga ya ke nyen yonda sui. Hibe ga nyon da ken kai. Allah ke ma ken de, jalla fi ula. إن الله على كل شيء قدير. Allah kunnu fofo su kamma ra way de. Fofo su kamma. Fofo Allah, ama Allah kay. Jalla fi ula. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. Allah ya simmande ɲa nanti kiyan bana na wuti nema nga kadangan. Allah kundu أخرجكم. Allah dali Allah ni Allah ya gada kabuwani من بطون أمهاتكم kamanu noxonundi. لا تعلمون شيئا. An kanta hoto. Ha. Dena nga baki man woni ko mana maytu. Kitungu sunte, tati yammarne duna suye. Da gare ko. Ama an gana kara kituguna wuyi kuna, ati gara kebe ko isare ko tanga gare. An ga na bakka ma noxoni ŋe, ŋe, an ŋa wuno. Ken sugana ŋa da ko, a ta an ga na bakka ma noxoni, an ga na sare ko, an ŋa wuno. Soron ŋa ɲaxalini tare, tare, kari, sare, kari, sare. Soron ɲaxale ŋa. A ti duroxoto de, an ga na bire. An nan duroxoto, an ga na kara kota me soron ga na wunu, an ke ŋa ɲaxalini. Xa maxa ya an ga yiri duna da an ŋunte, an ga tele xara ŋu. Bonen xora ke. Alla ga no le alan tiron. Naam. Alla nda xa bugandi xamanu noxondi, xa ku ŋa xa nta hotu. An ga ra fofo su tu, a su kitan bugu halle, ikhwani. A su kitan bugu halle de. An ga ra nabure mara, an ga ra nabure kontitu. An ga ra tuwaxu kita, an ga ra sayinti soxoto, an ga ra masonŋa xusutu, an ga ra fofo su tu. Ke su ni minna, hon palle, an bugu an ma noxondi de. Naam. وجعل لكم السمع. Alla da mugu ɲaxaraŋane toru, a ra toru. Toro ke kun toron xulle ke hede. Sama mugu hoy wa noxo ke. Alla ti ken da ke ɲaxaraŋan. والأبصار. I ti Alla junga toron pina yere xon. I ti dena ŋa na sare bana, xa ga ho ho konna kara ga toron na mugu. والأبصار. Arin, a ra ŋallu, xa yaxaraŋan ŋallu. Yaxa pati ke kun ke de. Ke be ga ho walla. Alla ken. Ken badi. Ande dalla, ande lemine ŋa na xoro mutine, yaxon xa ho walla hon non. On daga. والأفئدة. A do sondome a re ke ɲa. A ra ke sikkandi, sondome ke yani matériel xote ke. A yani ngini ke. Ken baxati, a ra ke lagarini. Ke ke lina honne, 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 honne. Mangan daga, ma tan naxate sine. Haqile su, haqile ke wa kappe kappe. Haqile ke wa kappe. Naam. لعلكم تشكرون. Ami wali xa ku ŋa, xa na Alla ni mangu bati ku ni manu yugundu. ألم يروا إلى الطير. Alla dali, gadi xa ku ma wari gadda kampinte ŋa ba. مسخرات في جو السماء. Ken kampinte kunda kampinte ŋa, a xayante ŋa kammun noxondi, kammundu ɲinnaxa. ما يمسكهن إلا الله. Fo fo su nta tigini kammu giro ɲinnaxa ganda Alla, an ga na ki hay ganni ŋa, i na misal iliŋin bane. Xaw kura misal avion ŋa de. Walla hotna, hotna. Ha? Ken baxati, avion na grado, kama mun me serena, ana ɲiyem, ana ɲilaga, ana ɲiyengara. Paw! Alla ŋa na kitte, a ŋa na kitte mo wawre bante. Muɲu. Alla ŋa na wali, Alla ncirondi. Naam. إن في ذلك لآيات. Alla dali ku koni foni kunu kafin ɲani. لقوم يؤمنون. Soron dangani ko min la tongonen ti Alla de. والله جعل لكم من بيوتكم. Alla ɲaŋondindi xa dangani gilli xa komponŋa. سكنا. Taxu dingira ŋa, ŋa taxu dingira be jamani be walla debe be an nan kompen cigindan na taxu nongan. وجعل لكم من جلود. Ani amin. من جلود الأنعام. A ɲaŋondi xa da gelli karaho mu mungujanunŋa. بيوتا. Kompenŋa, xa ni dabari gelli tillisunŋa. تستخفونها. Kunga ni on, ini nga xama. Arabu kuna tillisen dabari. Xo parasoli moxon. An ga na dingira su an dabari. يوم ذعنكم. يوم ذعنكم. Axa durginden kota, yani xa terenden kota, xa ne terkille noxon. An na dabari, i nda guja kire bara tilli simma, i nda noxo i na tonto, i nda giri i na boxoti i na kawme, i na. ويوم إقامتكم. A do xa sikken palle, xa ga telle sabat dingiranu beniya. ومن أصوافها. A da a yinte, jaxe ke yinte ŋa, xa na dumun na bagay. وأوبارها. A do ɲogome ɲinte, a xa na dumun na bagaya. وأشعارها. A do sugo ɲinte ŋa, a xa na duba na bagaya. أثاثا. Kusun likke ɲa yi mana ti bagase xa dangande. ومتاعا. A do daxallen bo, a do daxallen bo, ila hini kata haqadi kusu ko mandal. Wona sarno kusu su golliya. Inte ke i na dabari alhala ke damme cu. Ana wari. Naam. والله جعل لكم مما خلق ظلالا. والله Alla جعل لكم a ɲaŋondindi xa da مما baga kebe خلق ngella gara daga geli ittunŋa bagani baka ittunŋa ظلالا siranŋu ittu. Ala siranŋu bugande. Ken baxati siranŋu ŋa yi. Ken pay munna hay way. Dere ke, ken ni munna hay way. Lemme ke, ken ni munna hay way. Solle ke kundu, munna hay way ne kisu. Ama famo? Naam. وجعل لكم من الجبال. A ɲaŋondindi xa dangani bagga gidunŋa. أكنانا. Dingiranunŋa xa ga sabatinu kun noxoni de. وجعل لكم سرابيل. A ɲaŋondi xa da ŋunanunŋa iramunŋa. تقيكم. Kunga xa tangana. الحر. تقيكم الحر, kunga xa tangana tewenŋa. وسرابيل. A da iramu tarano kina yeti iramu ŋa da kunga xa tangana. تقيكم بأسكم. Kunga xa tangana gele gajan xoten birenŋa xa na gajan dingira na mi xendro kelon. Ha. كذلك يتم نعمته. Alla ti kundu immani i gi neman timmandini. عليكم. Axa kamma. لعلكم تسلمون. A me da xa na muslima o xa na du xa ya Alla danŋani. فإن تولوا. Muhammadu, gelli ga ni falle koy bakka limanan kaxun ŋa. فإنما عليك البلاغ. Ho hontan ke maxa ga me fara kiyandan, kiyaninden barandan kamma de. المبين. An na kiyonde ke, an na kiyande na bangandi xa mene xa. يعرفون نعمة الله. Xa i kun ŋa Alla neema ke tuwa. ثم ينكرونها. Sagina illa Alla neema ke na karni. وأكثرهم الكافرون. I ho gabe gabe ni kafirun ɲa de. ويوم نبعث من كل أمة. Alla dali ko tambe o ga wullini gelle jama su ya. شهيدا. O na jama su wulli, o na shedana wulli na lisigan jommi na an paren na riziki nanti faren da an na faren kiyandi an coronŋa ba. ثم لا يؤذن. ثم لا يؤذن. ثم لا يؤذن. للذين كفروا. للذين كفروا. Sage intaru ina yammun dangani na kubina kafira nan dungira ngani ti lojuru. Ngena lojuru ragen tay. Naam. ولا هم يستعتبون. Inti amur, inti tubi murno. Nanti a tubi wona xa tubi laga. Tubun dima gengoda. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب. Alla dali ولا هم يستعتبون. Inta dungira ngadi tubi ya de. Tubun dima gengoda de. وإذا رأى الذين ظلموا. Gelli yammu ngana wari kubeno ga du tore ngolle ngolle العذاب. العذاب. I ga na yangan xata ŋare jahannaba, yangan xata i ga na wari. فلا يخفف عنهم. Yangan xata ke intane woni ni bakki maxa. ولا هم ينظرون. Inti terenkana xa nanti xa dudugo honne wono moxon jirondi ken xantay. وإذا رأى الذين أشركوا. Gelli yammu ngana wari kubeno ga ra hilla kapenda wari. شركاءهم. I ga ni kapalle muko wari jalanku. قالوا. I ga ra ndaga ho ntana baki kamai nati. ربنا. E o kama ina Alla xiri sobe sobe nati o kama. هؤلاء شركاؤنا. Kuwa yo kapalle munga. الذين كنا ندعو. Kubenu ga ɲi xille duna noxondi do ga ɲi batta yayi kuyi. من دونك. Yella nke ngalla tananga daga dimin. فألقوا إليهم. قولا. قولا. Ina digamen cagandi maxa. Aha. Jalanku ko ga digamen yelle ni maxa. Alla na jalanku ko digamun ni a kota. Kun kana digamun. فألقوا إليهم القول. Ina digamen cedi katta kun kalla na jalanku ko ga digamun di. إنكم لكاذبون. Jalanku na te xa ko nga garanta xoro ɲana xay kamayo ku batta. وألقوا إلى الله يومئذ سلما. سلما. Ina sedindi katta Alla ken kota digamen ŋa. Ina digamen yelle katta Alla. Allahu akbar. Digamen ŋa ken ba ina yellandi katta Alla na du xaya. Boni ken ba ina kube batta kun xa bare ta garna kamayo ku batta. Sasa digame ke a wuri be mena ina to Qur'an digame ɲilani katta hungumen. Allahu akbar. Ina digame ɲilani katta Allahu azza wa jalla fi ulawi sagondi. Iske Allah. وضل عنهم ما كانوا يفترون. A sanko bakiya kebe i ga ɲa garan kutno, i ga ɲi tini ku jalanŋo be no xa ɲani dangani kun canko bakiya honta xi maxano geta. الذين كفروا. Soro kubinu kafiraxu. وصدوا عن سبيل الله. I ga da soron kaba baka Alla killen na, soron koppa baka ro Alla killen noxondi. زدناهم عذابا. O da kun jidi yangan xatanga. فوق العذاب. Yangan xata kamma baka kame, kayname yangan xata kamma xadi. بما كانوا يفسدون. Ti ga ɲi boni nu ko be dabar ɲi kiyaxen kamma ti Alla kute kuyde. ويوم نبعث. An ga ta an bane Alla kute, an bane bononinde. Ken ŋa solse wa ken ŋa honne makamu. Ken ŋa newe ne wa ken honne. Xana ɲille xana ɲille soron con koni dandu baten. Ke ga an buronda zuide. ويوم نبعث في كل أمة. Alla dali ko tambe o ga wullini gelle jama suya. شهيدا. Walla nati wa yawma ko tambe nab'asu ga xenini fi kulli ummatin. Fare su jaman noxondi. شهيدا. Wona sa eno shedana xeyi alayhim, i kamma. من أنفسهم. Shedana ke baki menu a kamma. وهو رسولهم يشهدهم. Ken ni ummatunu ku fare ɲayi. Ken ummatunu fare ŋa ga shedene i kamma أنه بلغهم رسالة الله, nanti kira Alla faranna on ken ya de. Wonna fare su, wonda ummate su wulli, woni faren xeyi katte nanti aha. Faren bay sikki, ummatunun bay sikki, fare kiɲa xayba. Kari kiɲa xayba, Salihu kiɲa xayba, Hudu kiɲa xayba, Haruna kutenta makkini. Xa, annabi yimme kinarti, a ti ngira Alla farna o kene. Ken balle Alla ti وجئنا بك. وجئنا بك شهيدا. Wona artanke Muhammadu xa shedana ya. على هؤلاء. Anno ku ummatunu ku kamma. ونزلنا عليك الكتاب. Wala kitabe ɲankanni katanke Muhammad ganu Qur'ana ke ya. تبيانا. Ken ni bangandinde ya لكل شيء, na ho su bangandinde na Qur'an di de. وهدى ورحمة. Qur'ana ni kande ɲa yi, a do hinne ɲa, manati nema ɲa ni. وبشرى. A do nimisi wase ɲa ni, muslimon danŋa ni de. إن الله يأمر بالعدل. Alla kundu a wa ɲaamarini ti telewon dawo ŋa kiitun noxon di. والإحسان. A do hisiron dawo, xande hisi dabari, xa dabari telewon dawon kamma, do hisiron dawon kamma. وإيتاء ذي القربى. A do xarantin mare murtinton ŋa i haqqun ŋa de. وينهى عن الفحشاء. Alla wa xa kabana baka fash xawon gollun ŋa. والمنكر. A do hi xoninte su ga nta gemme Alla ya wa xa kabana baka. والبغي. A do toɲaŋundin ŋa. يعظكم. Alla wa xa wajunu na xa kawandi. لعلكم تذكرون. Ami wari xa na simme de, xa na xusa fati baka ku janqintangollu ya. وأوفوا بعهد الله. A xa na timmandi ti Alla laydun ŋa. إذا عاهدتم. Biren be xa na laydu bere ga, xa na ken xannun timmandi muslime. ولا تنقضوا الأيمان. Xa ma xa kuni wulle ga xa i gurjana. بعد توكيدها. Xa tawundi honu xa ma i gurja a xoton na hon palle, hon palle an ga da hon tawu. Na layrun tawando seren palle a xoto, a saxira on tawon ta ŋa na li ken gurja. Alla ti xa ma ken dabarre. وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. كفيلا. Xa xa da Alla ɲa hiki kamma garanti. Xa ti wallahi, xa da Alla sirende. Yani ken baga de xa ma ken po gurja de. إن الله Alla. يعلم ما تفعلون. Alla hon to xa ku ben dabarni, Alla wa tawena su a siranten ŋa su ya. ولا تكونوا كالتي A xa na maxa ya xo yaxare moxon ŋa. نقضت غزلها. Ke be ga ni i timmaxe lagana ga gurjana. من بعد قوة. Timmaxen xoton daxon palle, an ga timmaxen to. أنكاثا. أنكاثا. A na su kutu kutu na gurja, an ga timmaxen to. Isma, timmaxe. Tafa. Garanga xirso, aha. Yo, ha halle yo. Wurini ho ke to, ke be a wuruna to. Monjolle. Yo, monjolle. Monjolle ni ken. Ok. I ga solle ke be no ken to. Ani monjollin colle. I wara medde. Iyo. Iyo, goro magi. Aha. Monjolle, aha. Ke, i ga ke buyini, a ga moto ta moxo. Kuntura, kuntura, dora magi. Dore. Iyo. Iyo. Monjolle ke mi. Tumbe, monjolle tumbe. Ah, monjolle tumbe. Kete i gana a ga burake. Iyo. Kete inda solle ke bosu baka xoni. Kenya to bay timmaxe. Kenya timmaxe. Iyo. Voilà. Iti yaxare wa ni Madina. Anni a golle ni ke, an ga timma ke ga be miri, an da miri, an ga ganne ni ira munci dabarni ke. Ke ni debe kidi a siri, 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 o gala mina onda ke taba gore gore. Taballen kan. A ho, i ga dabarni ta, kak, kak, i ga yaxar ku banga ni ira mu dabarni. Toyib. Ha? Ya. Ya, ko ko sini, wato. Sasa ke nga yama ke ni bay ko ni bane ma ga debe kidi ron kon. Sasa ke ni ta. Ha? Ya kata ke be kun. Nta ke mi ta kala yo. Voilà. A ken xalu ko ay na ma. Ken baga de, ina kotolle ke saka kama na hutu na ya ko na ko na ni wondi. Ken bale na raro heje. Ina wurundi kun. Timma ke na, solle ke na am sawndi. Voilà. Ina ko burambo. Daga na hawu tep, ina solle ke bos bakano. A duru ke saka, a wutu ma. Ina ko timma ke. Ina ke timma ke. Iti yaxare wa ni kenga, a kiyemu magali so wanda ho miri. Anda miri le na ke na su boncho, na su boncho, freng, ana bonon. Yo, Alla ti xa maxa ya xa gollu, i ti misale na ko an na maxa an golle ɲa ko kemmo, an gollu, an ga ni dabari. An na ni bonne. Eli soxoba an ga ra ke Alla golle be sanna xusan ni misa su ferra na su gurja. Alla ti ولا تكونوا, xa maxa ɲa كالتي. Ko yaxare moxo ŋa نقضت غزلها, a ga yi timmaxe ngurja, من بعد قوة أنكاثا. A timmaxe n xoto n palle, a na su gurja gurja. تتخذون أيمانكم Xa ga xa ti kune walla gana دخلا. دخلا. Loho ya na ke ɲa bono ho ŋa. بينكم. Xanu xadu mina. Xa kune. An na xusa kune. Ho sire be an ga da ba an na xusa kune ke an ti wallahi. N ga da ke be kina ndara kan. Wallahi n ta ke dabarni. Wallahi ɲa n da ko n da bayi. Allah hay ke an na ma kune ɲa bono ni di ho. Naam. أن تكون أمة. أن تكون أمة. أن تكون أمة. Nay, a na jamaana ɲa هي أربى. هي أربى. Ken jama nga bonda من أمة. من أمة. Gellan jama ki. Bi mana nga laydu ke be kini. Ke laydu an xoton da ki bane xalle ke. A timmandi. إنما يبلوكم الله. Innama Alla na xa jarabina bihi. Ti xa kuni o kuye walla xa laydunu kuye da xa timmandi. وليبينن لكم يوم القيامة. Na bangandini xa danŋa alxiyaman kota ŋa. ما كنتم فيه تختلفون. Xa ga i me soxini kebe noxoni na su bangandi xa alxiyaman kota ŋa. ولو شاء الله. A galli ganda Alla xanu. لجعلكم أمة واحدة. A na xa su ɲaana ummato baane kotiye de. ولكن يضل من يشاء. Xa ganta kuna Alla wa seren toxo sankondo sere be a ga da xa ɲan toxo sankon noxoni. ولتسألن عما كنتم تعملون. Mo ga da xa tirni bakka kebe xa yi e gollino na xa tirna ya su ya de. Ha? ويهدي من يشاء. Alla wa sere lagana ga kandana kebe ga da xa ɲa kan kanda. ولتسألن. Mo ga da xa tirni عما bakka honga كنتم تعملون. Xa yi gollu be gollino na xa tirni bakka su ya de. ولا تتخذوا أيمانكم. Alla da li xa ma xa kuni walla ga. دخلا بينكم. Ha ken ɲa na lome na xa ŋa bononindi honga. Inna ko sakkune wallahi nta xa kile barno. Aha. فتزل قدم بعد ثبوتها. Tambi ken na xusa giri a sabatiyen palle, xa ga ɲa xa layri be tonto, na xusa giri ti kune ke sabo ŋa de. وتذوقوا سوءا بما صددتم. Soro na, وتذوقوا سوءا, soro na xusa temi, hompo burenŋa, بما صددتم, xa ra kebe illandi konduwa. عن سبيل الله. Xa ra soro kubenu koppa baka Alla killenŋa na xusa yanga xatan kita ti ken sabo ŋa de. ولكم عذاب عظيم. Awa xa dangani ti yanga xatan po xorenŋa ti xa do ken koppandinde baka Alla killenŋa. ولا تشتروا بعهد الله. Xa maxa teremendi, mannati xa maxa haraxundi, ti Alla laydunŋa. ثمنا قليلا. Jonkon po do xa muslimaxunŋa. Ha, laydu kebe gando la na xusa ke muslimaxu haraxu dunana. Anna daga kafiraxundi. إنما عند الله. Kebe ga Alla banŋenŋa. هو خير لكم. Baraje be ga Alla banŋe kiyan baso xa dangani. إن كنتم تعلمون. Gella xa na xagatu de, xa na ndugo do, xa daga do kiyan battenŋa de. ما عندكم ينفد. Kebe ga xa maxa ken ɲiminiya. وما عند الله باق. Kebe ga Alla maxa ken ɲen toxo de. ولنجزين الذين صبروا. Alla dali, mo ga ra yemmun kuntuga, kubinu ga sabari Alla mbatten kamma. أجرهم. I gollum barajenŋa. بأحسن ما كانوا يعملون. Ti wonpo sirenŋa, i ga gollu kubenu golli mai tugana kenye de, Alla gando takken kay kunŋa. من عمل صالحا. Siro sire na golle siri xala sinten golle. من ذكر. Kenye igo ɲayi ba. أو أنثى. Walla kenye yaxara ɲayi ba. وهو مؤمن. A na mu'mini manga i golle ke debarni ken baran tongontenŋa ti Alla. فلنحيينه حياة طيبة. Mo ga ra kon kaman num birandi, birantaxun po sennenŋa, birantaxun po sirenŋa de duna noxondi. ولنجزينهم. Mo ga ra kun kaman no tuga. أجرهم. Hom, ay barajunŋa. بأحسن ما كانوا يعملون. Woni tuga ti i barajunŋa la ga ra kotanŋa ti hompo sirenŋa i ga ɲi kubenu golle duna noxondi ran ko woni barajin denkiniya. فإذا قرأت القرآن. Muhammadu, gella ŋa na Qur'anan xarana, walla n ken terinkana, walla n ken xaranŋana, an ga na Qur'ana xara. فاستعذ بالله. An nan tanga mureti Alla yi. من الشيطان الرجيم. Ti shaytani ya gidi ŋar hogan, an ga na xarayin jobatna, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An na ken kun. Har sallen noxon. An ga na bismillah, an ga na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, an ti بسم الله الرحمن الرحيم. Walla أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ونفسه ونفخه. Naam. إنه ليس له سلطان. An da wari kundo, an ga na bismillah, an ga na أعوذ بالله ko. An ta shaytani dangani, sembe sunta xa maxa kita. على الذين آمنوا. Sembe nta shaytani maxa yemmun kamma kuyinu ga tongondi, muminu, tawhidi ɲemmu, sembe su anta maxa kun kamma. وعلى ربهم يتوكلون. Kun muminu gi kaman kamma, i ga tubigina Alla kamma, shaytani da sembe su, o kan ti shaytani sembe xoren. La. Alla ken da a hero lampude. Xa muminin ke canci nta maxa ke. An da kille su kitana kin. إنما سلطانه. Shaytane semben bay kundu. على الذين يتولونه. Ana a semben na soro ɲa kamma kubinu ga bisalle maxun. والذين هم. A do soro benu هم به مشركون. به مشركون. Aha, i kunga ta i ga kubinu ga hillani kapay. I ga kappa Alla ya. Ken baga di semben na, ken baga shaytan gollu, shaytan gollu. Makamo. I ɲaŋoti me ya de. He, shaytan golli gumu. I men tange murni diya. Me i tange murni ya. He. Ok, ken cine wada. Wada ma xisan ko nara. Iti goy wan nadi doma ɲen, shaytanu ɲinama. He, a kote ɲen. Xa xandari hare ɲana maxa sangara. Xanda yoro ga dire ŋa siki, ya ɲa, a na roti hare ke halle. Xande mata na buta hare la. Dire ŋa siki, a ro ɲana mata na daga bu. Jaxame seta gume xar sigi la. Ayi xallun da bara sigi. An ɲigo tirixi, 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 tirixi. A koro, tirixi le to ya xenga. Ke baga tirixi te haren kamma koro. Ke jaxa, i la confiance jugo na ba. Ya o ka kortene. Ana ga ya o ka kortene. Naam. Shetane kundu, ame shetanu. Kubinu ga montalibo, kubinu ga hayindini. Ha? Kubinu ga kortenini. Awa, i futundi bayini karniya. I futundi bayini ta. Ini kar. An ga na kanu yiwa. An ke, an ga ra kaniya bane. Naam, ya taji kita ma. An ga kaniya bane ta. Ya taji kita ma. Ha. Ma kaniya. Ngatu Yalla kam bane. Allah ti i kunga yime shetanu irame dan. Xa Allah ngume. He. Nganna mu ko ya titi hoye. To o ga ti jaman kan jugo. Ke abada win selle, xa Allah jugo kempe de. Ke da win selle de. Sebe ga ti Allah an ke ata nan da mage mun ke. Anta mun ngani mine. Anta tagta. Ona. وإذا بدلنا آية. Allah dali gello ŋana aya haraxu makana aya. Aya batten noxondi, o da aya go buruxana hotana saga batten no. والله أعلم. Allah na tu. بما ينزل. I ga kebe yankanin. I ga ni ken bagadi aya haraxunde aya batten noxondi. Imma ke aya hana be gari kundu ke xotene xa kam. I na ken bo xa kam. I na honi eli. Walla a baraje ma gabo. I da hordi ke ŋa ya, ke ya baraje na bo. Allah ti ke su ni ke Allah ma. قالوا. Kafirnun ti faren dangani إنما أنت. إنما أنت. An ke Muhammadu ma ya fofo ya ganta muftarin. Muftarin. Gara kutunte nan ganda ke Qur'ana kutan ɲimme. بل أكثرهم لا يعلمون. Ke Allah ti kempe i ho gabe ŋa haqqi inta tu, inta tu. I di farna Qur'ana kutin golen. Naam. قل. Muhammad nanti. نزله روح القدس. Senna on panke Jibrilu ke ɲa ɲanqade ke kitabe de. Jibrilu do ke ɲanqo. من ربك. Nangira an kamanga. بالحق. Ti tonŋu ɲana noxoni de. ليثبت الذين آمنوا. Kuruna yemmun cebandi ti Qur'ana ke dalilu ŋa. وهدى. Ado kande ŋa وبشرى. Ado nimisi wasande ŋa. للمسلمين. Muslimun dangande Qur'ana muslimun ɲaxalle de. ولقد نعلم. Allah da lo watu. أنهم يقولون. Nanti kafirnu koy watini an ke Muhammad dangani. إنما يعلمه بشر. Ti hadamaran men ɲanda faren tuyini iti. إن الذي يعلم محمد القرآن هو رجل أعجمي من الروم. Iti Rumun ke wana hatan binnin xanne. Ade xanne suga ita rabin xanne suga ajamiye. Ti xa ɲelema ye wanda Muhammad tuyini daga gilli Rum. Iti ke ɲiri Makka a garani sugu ndiga mun ko ado qissanu. Farenga tele terinkeno ngan. Aha. Ti a angara warmi naga ke Qur'ana kitamene. Ke ɲi wanda tuyini. Aha. Allah ye jabini ken xati لسان الذي. لسان الذي. Sefenini ke be xa konno kunno nanti ken cere anda Muhammad tuyindi kunnu. Ken cere ne ŋa a xanne ŋa. يلحدون إليه أعجمي. Xaga faren ɲengeni kata kebe nanti faren ŋa xaga faren milani kata kebe. Ken ajami ɲa xa ɲelema ɲi. وهذا لسان عربي. Ke xanne be kundu faren ŋa konno ken arabin xan senni senni senni. مبين. Abangate ko kat ni me kam. Ha? Ko kat ni me kam. Ha? Nta me wudun. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله. Allah dali soro ku benu ganda tongoni di Allah. لا يهديهم الله. Allah nta kun kandana anta kille koyni a kata limanan gaxo ŋa de. ولهم عذاب أليم. Yangan xata ŋa kun kamanu dangani yangan xata ke be toxinde gani. إنما يفتري الكذب الذين. Allah ti soro ɲana garen kutunu. لا يؤمنون بآيات الله. Ku benu ganta tongoni ti Allah gafinga ku ina garen kutunde. Sere benu ganta tongoni ti Allah ina garen bo mana. وأولئك هم الكاذبون. Kun kamannun ni ka garanta xoro ɲimmen nu gunya. من كفر. Sere ben da kafira o billahi. An ga na kafira o ti Allah. من بعد إيمانه. Alli mana ga on ballan kusa ille nan kafira o. إلا من أكره. A ganta sere be ga dan forcé de makende. Iti kiya yanka Ammar bun Yasir. I ga da maraga. Yasir. A da haba. I ga da haba raga Yasir. Ama Sumayya. Ha? I di raga ni kara. Ayaxu. I ta gama faren kasu. Ina me kanu. Ken ba a sonne men bakkan limanan kawo. A xosa kore, awa, ti diga golle ke. Ken ba de pare ngare da kore, a ti kiyen pala ken. A ti mana ti kafirunu nequ, ni nequ nanti miganda Allah kayna faren. Ti da golle ke de ba. Faren di, Allah da ay ɲaxan. A ti, sebe gana kafir, Allah men kawon palle. Mati kende, ken ta kembon. A ganda sebe gana forcé, nan nequ. Annu gana kata mu ini, gana kare me basi. Xa gelli gana nequ, gana mugan forcé no, wata do ku nequ ni, nana buru, nkuta nga ucineta, no. Tila sanjon jaga ka mage. Ha, Abdullah ibn Huzaifa. Tarixu gille wa dangi. A ɲa Umaru jamaane no. Umaru gadi xey gari ga jihadu nga Abdullah ibn Huzaifa. Ya jihadu ke. Xonnun kusa di raga. A ke ɲi kure ke manki. I ga daga, i ga di raga, i da ke ɲa tampindi sir. I da ro tampindi sir, i da ro kasonga. E bi lagar no kasonga, i da dolonya ko ya tanami ya tintami. I daga ro kasonga. Naam, i ra bani kasonga, ile dolo ko ine tanamini, a tinta minni. O silamaxunu i ra wa minni, a ra dalile ngan kama lojuru ngana. Ngana gallawa, daqo girina. Xaynda, inda. Ana di hera, i daga sigindi kuna, sero beno kitellene, bundangi no tammen. I ga bonta bon, i ga gulla gulla, a tanu naxa. I na dangi na kara ke, viw, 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 viw. Na hawja, hawja. Viw, viw. Xane kitellene, ante, a ke gaw dende. Magam. Bunna ngum na tami gumunya, viw, viw, viw. Kitangi na, honna, honna, anta naxa. Honna, honna kundu, honna, honna ko. Ha, awa sika jeru, amari. I ti ke di sere. I da manda bari. I da mbengum. Parama dinka yende, parama qore yende. Na simbalan hilira karo kun. Ay, tor da ban jini kun. Na tor da ban jini kun na solen ta kam. Na ro pala man noxon. Ga o gaye. Na jillo, barama ken noxon. Aw warda ka waci, waci. Iyale, na ro, na kin soro ko linti londo mo. I ga yo, ayana kun. Na dangin kun. Na kun. Ya wuru na kam. Ko abu te ko ten. Ani wo marta di yo no yo. Tunka yo ɲimi a tawuna wa hayani ama bugi moxon. A xusa wu. Yu wo tina rukiya ta haka no tina kan. Ira kan bakka barama ke kamma ira ti. Tunka ɲo nda ti an xawu. A ti wallahi i ke mawu nanti bon mandanga de gilli jolo kata yimbite. Jinte ay. I ke wa ko yonki bana yi haten noxondi kunnu ke na bu ha ɲimi a kutan. Kutan taxarni. Yanga kata ke hay xembe ke mbane. I ke ga ma kore Allah na kame yonki ari di kende bakka ken to ŋe me hotna warni ken xande bakka migal. I ke wuro ke ya ga yonki ba. A ti ke a sonni me xote. Ha? A di sasa a tan tunka ɲo ke ta ngir xota lin ko lancumbu. Arabu kena le na le yin ko lancumbu. A ti ken ke ta na ken da bari ina wara. A ti no. Abdullah ibn Hudhayfa a ti nta na yin ko lancumbu abadan mangana xannun kine nanti ho ga ni muslime ga kasonga. Inga ni yin ko lancumbu ini su walla. A ti da xannun kine. Ken palla a da yin ko lancumbu. Ho ga kasonga di suwa. Ya ke Madina ya ke qissa ku Umar daga. Umar ti ho ho ga yere kunna a susuna here a suna Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Hudhayfa yin ko lancumbu. I ke hina wa joppa. Ken jambara ɲa ne. Mustafa gana ki ngana gulla ma, he, xa sigi, sigi, xa sigi. Ma kebe. Tafa. Yo. Allah gana wala jiron. Ken kuna, an, seren nan, an nan limanan ka on qotoni siri. Kame tora gan kama ma giran kan kama limana ti Allah. An gane moy ganda cancin tay. Basi he. Allah wa ho dabarni hibe anan cinu min bakanti limanan ka wonga. Xa an na toxono a sir siren. Naam. وقلبه مطمئن A na an conno men ke maxa fogunteni بالإيمان ti limanan ka wonga. ولكن من شرح بالكفر Xa ganta sere be i nan conno men ɲuwati sadra. صدرا. Sere be i nan conno men an giji men ɲuwati kahira wonye. An ken awa maxa. فعليه غضب من الله. Kun kamanunga, awa kun kamma gelle butte nangri Allah. ولهم عذاب عظيم. Engan katan foto gintenga, engan kata bo xorengi kamale. ذلك بأنهم A sababu ŋa yi ko ŋa. استحبوا الحياة الدنيا I da duna birantaxu ke, duna ŋarintaxu ke, i da ken ɲa xanu. على الآخرة. Laxara ŋarintaxun kamma. وأن الله Allah. لا يهدي القوم الكافرين. Allah nta siran kafirin ŋa, a nta kille koyna ŋa nan kanda kata muslimaxun. أولئك الذين Kun ɲa ni soron ŋa. طبع الله على قلوبهم Allah ga bexini sondomun kamma. وسمعهم A di bugunun kamma. وأبصارهم A di ŋallun kamma, i ga ra nta xa tonŋu walla i ra nta tonŋu mukku. I ra nta tonŋu simmana. وأولئك هم الغافلون. Kun kammanu ɲa ni kiriŋanon ŋa, bakka tonŋu ŋallen ŋa de. لا جرم أنهم La jarama tonŋu tonŋu أنهم, an na kafirinu ku wari. في الآخرة Laxara kota ŋa i kun ŋa. هم الخاسرون. Kun ɲa ni perdanon ŋa de. ثم إن ربك Sage an kaman ŋa Muhammadu. للذين هاجروا Yemmun dangani kumanu ga herego kata Madina. من بعد ما Hon palle. فتنوا I ga i jarabi geli dinan kamma geli Makka debin noxondi. ثم جاهدوا Sage illi jihadun ŋuttu do faren batten ŋa, i na burundi yonkinun ŋa. وصبروا Illi nan sabaru jihadu ke toran kamma, a ra musaxan kamma. إن ربك An kaman ŋa Muhammadu. من بعدها Ke su falle, ke fitna su falle, ke jarabi su falle, ke yangan xatar su falle. لغفور رحيم. Allah wa yan pani i maxa hinnana xoro ɲini de. Wura ya tamjo karo. يوم تأتي كل نفس Ko tambe yonki sugarinni. تجادل عن نفسها. A ga kutanden dabarni i du kamma. A kutanden dabar du kamma. Ay mega du futu. Nanti a ɲa kile bari, amma kile bari. Naam. وتوفى كل نفس I na yonkinte su tuga. ما عملت Yonkin ga da kebe golle, alxiyaman kota ŋa i na golle ke baraji ɲa kinna ŋa de. وهم لا يظلمون. A na i kun ŋa Allah nti toɲa ŋa de. Allah nta soro su torono, a nta yonki bane su torono alxiyaman kota nan xalle laga. An xalle ho sire na raga, walla na ho saxan kamma. A na ma kebe wari. Kembe de Allah golle de. وضرب الله مثلا Allah da misale laga, a da misale laga na katu. قرية A da misale katu debe, ya ahla Makkanko, a da misale katu debe ŋa. كانت آمنة Ke debe duntanŋunte ɲa yi ko ya ga ni Makka debe ŋa. مطمئنة A ta, yani, a tenkunte ɲa ni debe ke kunu tamaxi, yani, debe ke duntanŋunte. يأتيها رزقها Warjaxe ŋa ri debe ke ya. رغدا Haqqat su, duntaxu ŋa debe ke noxondi, yani, tenkuye ŋa debe ke noxondi. Warjaxe ŋa ri dingira su, رغدا yuruwante kara su. من كل مكان A ga gilli kara su ya, bawno ho ho ga ri na likaba su dum alikaba warjaxe ɲa lini. Julanu ŋa ri ni, fofo ga ri ni no ŋa ni a su su do ho wali na su ga toxo Makka ya. فكفرت بأنعم الله Xa yille kafira onte Allah do ke nema i da na kari. فأذاقها الله لباس الجوع Allah da debe ke a di temundi dulle ɲangan xatan ŋa. والخوف A do kanne ɲangan xatan ŋa na wari. أصابهم سبع سنين قحط. Kan koron ni kida sinu ɲeri. Naam. Biren be faren ga duyi kamma. Naam. Ken baxati Makka ɲi kundoye. Duntunŋa wo ɲi no ŋa ni, tenkoye ɲi no ŋa ni. I warjaxe ŋa ri ni karo kara. Dingira su. Allahu akbar. Xallo kene may da. A ne xa ken baxati xa. I kafiri manu xa. I kafira woti Allah do kene may kundu. Allah de i temundi. A da dulle ɲambiya, a da kanun ɲambiya. بما كانوا يصنعون Ti ɲangollen cabu dangani. بسبب كفرهم. I kafira ke sababu na. Aha. ولقد جاءهم رسول O fare li katiya. منهم Fare ke bugi men noxoyen. فكذبوه Xa i da fare ke garandi. فأخذهم العذاب Yangan xatan ŋa ken di raga de ti sina xoton ŋa kan korolli kamma. وهم ظالمون A ni du tore golle ŋa ni imme da ken cewol. فكلوا مما رزقكم الله Allah dali xa i ge bakka kebe ŋa da xa warjaxe ya. حلالا طيبا Halalen po senne. Halali senne. Ha, an daga parale mun. واشكروا نعمة الله A xa na Allah neman cimma. إن كنتم إياه تعبدون Gelle xa na Allah neman kufa, gelle xa ga Allah ke dangani battana, xa ga Allah batta xa na Allah neman kufa de. إنما حرم عليكم الميتة Allah da ho hure ŋa da i gen paramunu xama. Ha xama ajiba ɲiga. والدم A do hore, hore kebe ga silen bakka xursin dembire daga silen daga na kun. Ke gen paramunten. ولحم الخنزير A do har ngijen ciyen ŋa, ay gen kabanten musliman maxa. وما أهل لغير الله به A do kebe ga xara na dengeti Allah tanan ŋa. Ga, i ga xursini jelange dangan. Ken baxati ke kundu, awa walla i ga Allah toxonya, tanan toxonya konna kamma. Alla toxon tana i na kiɲa konna kamma, wa i na jalanŋe ɲa toxo konna kamma, walla jinna, walla woli, i nda xursi i na kiɲa konno a kamma, ken baxati, ke xa kuna yige n kabantena. فمن اضطر. Xa sere be ga na ɲa hata jana katta, ku horamun to be godi kuna nangani kun. غير باغ. An peti fesexente, an peti Alla kutana ya, bi mana Allahu azza wa jalla, amma ɲa harame degenne ya. ولا عاد. Lo juru ɲalle an peti kulli kutana walla an peti yadante ya. فإن الله غفور رحيم. Alla kunnu xafarne hinna ina ngana golle ke debari. Ken baxati horamunte ɲigenga. Imma jiba ɲagani ba. Walla horosilante keni ba. Walla haringijenci, walla ida hebe denge Alla tanan dangani. Ken baxati ke kundu. Anda kuyi gati mani sababu nga lo juru ɲalle. Dulle mantorembe. Anga tere kille noxondi. Amma yugo hokita. Basu sundari anna kuyiga. Ba sunda na kuyiga. Ha, kamma yangani fesexente de, walla angani yadante de, Alla ta kamma kene bari. Xa gellanga na yiga lo juru ɲa kamma fa inna Allaha. Alla kunnu ghafurun, Alla na ghafarna hinna ya subhanahu wa ta'ala. Rahim. ولا تقولوا. أقدنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Alla ganda yan pomaxa, Alla ganda yan poro sar ma do xaran moxono. Walla ɲagana Qur'ana ke barakin, Alla ganda yan xanno kanoro muslimin kanu cuko mantendi. Wa Alla ɲagana.